Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d flan s lqareṣ. Isufar ad teḥwiǧem, isufar imezwura. Teḥwiǧem daki ritla uyefk. Teḥwiǧem daki lkas n jus n lqareṣ. Daki le zeste, iqcer n snat n tqerṣin. Daki tlata tjuɣlin n sskeṛ. Ma d daki setta n tjuɣlin la maïzena. Waki yettusemma, teẓram belli nnefṣ ritla uyefk, tlata i s-ilaqen n tjuɣlin. Donc daki imi d ritla, uqmeɣ-d setta tjuɣlin. Rnuɣ le zeste. S-yefk lbenna yelhan. Zdaneɣ si lkas akka, zduqmeɣ afenǧal. Wayeḍ ad t-ǧǧeɣ la deuxième couche. Voilà. Ad ruḥeɣ tura ad t-ssewweɣ. Imi kkseɣ la maïzena ur ilaq ad ḥebseɣ amexluḍ-agi. Sufella ufornu. Atan tura tewwa la crème, le flan. Ad smireɣ, ad ččareɣ les bols-agi. Ur tt-ččareɣ ara mliḥ parce que ad d-rnuɣ une deuxième couche. Daki teḥwiǧem nnefṣ ritla gar aman yakk jus de citron. Xedmeɣ citron-nni d-yeggran, rniɣ-as aman armi yessaweḍ nnefṣ ritla. Daki uqmeɣ-as-d tlata tjuɣlin la maïzena, zdaneɣ tlata n tjuɣlin n sskeṛ. Ad t-id-ssewweɣ daɣen kif kif. Attan tura ssewweɣ-d taki. Atan. Ad tt-smireɣ. Kul yiwet ad s-uqmeɣ une couche. Tt-ǧǧeɣ ad tismiḍ akken semḍet tmezwarut, iwakken ad d-rwiɣ tura yiwen, nnefṣ n lkas n chantilly, nnefṣ n lkas n waman isemmaḍen, iwakken ad d-uqmeɣ sufella tijeǧǧigin n chantilly. Atan tura semḍet la deuxième couche-agi. Ad uqmeɣ akka les fleurs. Voilà. Voilà. Yekfa le dessert-nneɣ, le flan au citron. Ssarameɣ ad terḍem la vidéo. Bnin mliḥ, yelha. Deg wussan akka Remḍan. Ma teɛǧeb-iken la vidéo, serset-iyi les commentaires ddaw-as. Partagit la vidéo d twacult-nwen akked imeddukal-nwen. Abonnit s aniwel n Sisi. Ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. S tezmert imensi-nwen. Tanemmirt-nwen.